Ачи анз газет «Рӕстдзийнадӕбӕл» исӕнхӕст ӕй 95 анзи. Газет рацӕуй къуӕре фондз хатти, ӕ тираж ба ӕй 6000. Газетбӕл ка косуй, етӕ архайунцӕ нӕ фиддӕлти ӕгъдӕуттӕ ниффедар кӕнунбӕл, цӕмӕй газет ка уарзуй, уонӕн сӕ цӕмӕдесдзийнадӕ ма фесӕфа. Бӕрӕгбони фӕдбӕл Рӕстдзийнади редакций косгути ӕрбахудта нӕ фирмӕ Баскати Урузмӕг, Касати Аслӕнбег, Ачи уонӕнцӕ нӕ фарсмӕ. Безӕрдӕхуарз. Кӕжоры хорзы. Ӕгас нымӕцотӕ. Ачи анзи райдайӕни бӕрӕг кодтайтӕ уӕ юбилей. Гъудимай кӕнун, мах дӕр адтан сумахмӕ. Фал цӕмӕдӕр гӕсгӕ нур ба бабӕй дуккаг усмӕй нӕуӕгӕй юбилей еу хатт дӕр ма бӕрӕг кӕнджинайтӕ. Радзорайтӕ, уӕхӕн гъуди цӕмӕ ӕрцудӕй? Дууӕ хатти. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ уалдзӕджы цӕттӕ нӕма уыдысты чидӕртӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ ма ахӕм фӕндон рахастой, уымӕ гӕсгӕ хицауады фӕндонмӕ гӕсгӕ нӕ аскъуыддаг нӕ? Уымӕ, дам ӕй мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕззӕгмӕ ахӕссӕм, фӕззӕджы бӕлвырддӕр скӕнӕм. Урузмаг радзорай, мадта чи цӕттӕ кӕнтӕ бӕрӕгбонмӕ, цхом мадзӕлттӕ? Мадзӕлттӕ дзы уыдзӕнис, Ермах кусджытӕ стӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ махӕй аразгӕ цы вӕййы, ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ уыдоныл кусӕм. Газеттӕн йӕ боны рацӕудзӕнис, йӕ гуырӕн боны рацӕудзӕнис куыд зӕгъӕм, сӕрмагонд газет, газет бӕрзджындӕрӕй, бӕлвырддӕрӕй, йӕ историйыл чи дзуры, стӕй чи дзы куыста, ӕмӕ йӕ ном абон дӕр махмӕ йӕ редакцийы кусджытӕн абон дӕр мӕнӕ кувӕгау кӕмӕн фӕкӕнынц, ахӕм адӕмтӕ дзы куыстой. Уый дын Цомахъ Гӕдиаты, уый дын Брытъиаты Сӕрра, уый фӕстӕ уӕдӕ Ирыстоны зындгонд фысджытӕ иууылдӕр ӕмӕ чи дзы нӕ уыдис. Ӕмӕ уыдон скодтой уыцы газеттӕн ахӕм бындур. Ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр цӕгӕй уыдис кӕддӕр куы равзӕрди, Дунемӕ куы рацыди фыццаг, уӕд Ирыстонӕн уый уыдис стыр бӕрӕгбон. Бӕрӕгбон. Кусӕрттӕ кодтой Ирыстоны хъӕуты. Мӕнӕ, дам, нӕм газет рацыди нӕхи взагыл, нӕхи газет рацыдис. Советон рӕстӕджы уӕлдайдӕр ма уый ууыл дзурӕг уыдис, ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕм уыцы бӕрзӕндмӕ схызтысты ӕмӕ сын сӕхи газет фӕзынди. Уый ӕртӕккӕ махмӕ диссаг нал кӕсы. Телеуынынӕдтӕ, кинотӕ, газеттӕ, радиотӕ, интернеттӕ ӕмӕ сын цӕугӕ цӕуын дӕр ӕй дӕ дзыппӕй фелвазы уылдӕр. Фӕлӕ уӕд газет хаста адӕмӕн алы хабӕрттӕ дӕр. Ног хабар, ӕви политикон хабар уа, ӕви хӕдзарадон, ӕви экономикон, алы хабӕртты дӕр дӕриддӕр цыдис дунейы, уый газеттӕ иу базыдтой. Ӕмӕ иронау куы бакӕсай, уӕд уый цас ӕхсызгон уыди нӕ адӕмӕн. Ныртӕккӕ бӕгъатыр фӕлӕ гыццыл Рӕстӕгутӕ раивтонцӕ? Рӕстӕгутӕ раивтой ӕмӕ уыйбӕрц цӕстӕнгас нал дарӕм не взагмӕ, фӕлӕ кӕддӕр уыцы ӕвзаг махӕн ирон адӕмӕн, ӕгас Ирыстонӕн уыдис табуйаг. Урузмаг раст загъта, ӕцӕгӕйдӕр уӕлдайдӕр ӕригон фӕсевӕд нӕ бакӕсунцӕ газеттӕ, уымӕн удта ма си адрес ӕма газеттӕ берӕ ссӕнцӕ, фал ечи берӕ газетти хсӕн рӕстдзийнад ниббундорӕй ӕма уойбӕрцӕ ӕнзти дӕргъи ӕй уарзон газет. Фулдӕр уӕ хестӕр адӕн кӕсуй, куд уӕмӕ кӕсуй, ӕригон фӕсевӕд райсуй рӕстдзийнад ӕма бакӕсуй ме рмӕгутӕ. Аслӕнбег, чи зӕгъдзӕнӕ? Ду куд ӕригон уотӕ зӕгъай. Абон афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ газет «Рӕстдзинад» дыууын фыццӕгӕм ӕнусы райдианы кӕсынц ӕрмӕстдӕр хистӕр кары фӕлтӕр. Уымӕн ӕмӕ газет «Рӕстдзинад-ӕн» табу Хуыцауӕн абон ис ӕрыгон фӕлтӕр, ног фӕлтӕр чи йӕ кӕсы, уыдон. Уый йӕ 100 процентмӕ гӕсгӕ куы райсӕм, уӕд йӕ 80 проценты у газет «Рӕстдзинад»-ы цы хистӕр фӕлтӕр кусы, уыдоны куыст. Уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ бон баци, цӕмӕй газет «Рӕстдзинад-ӕн» фӕзына ног кӕсӕг, ног фӕлтӕр. Уый та уый фӕрцы ӕмӕ цы ӕрмӕджытӕ цӕуынц, уыдон хъуамӕ афтӕ арӕзтой ӕмӕ сӕ уӕвгӕ дӕр афтӕ аразынц, цӕмӕй ӕрыгон кӕсӕгӕн кӕсӕджы цымыдис кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн йӕ рӕстӕджы газет Рӕстдзинад куы нӕ цымыдис кодтаид, уӕд кусынмӕ дӕр не рбацыдаид. Кӕй зӕгъын, уӕд уырдӕм кусынмӕ дӕр не рбацыдаин, уӕд уырдӕм кусынмӕ не рбацыдаид ног фӕлтӕры минӕвар Уаниты Оксанӕ, Гасанты Валера, Халиты Иза, Рубайты Неля ӕмӕ нымад сӕ ома 15 дӕс адӕймаджы бӕрц нӕ Ома, газеты уотӕ кусы. зӕгъуйнаг адӕ ӕма ӕригон журналисттӕ косуй газетти. Ду уацхӕссӕгӕй косис газетти? Зӕгъын ӕй хъӕуы. Фулдӕр ӕригон фӕсевӕди фӕффӕндуй телеуинунади косун, радиой, цӕмӕй дӕ адӕм фулдӕр зононцӕ. Е нур ду газетмӕ косунмӕ ку цудтӕ, цӕхуӕн гъудити хӕццӕ цудтӕ? Ӕрыгон фӕсивӕды фылдӕр телеуынынадмӕ мӕнӕ дзыллон хабархӕссӕг интернеты фӕрӕзты кусын фӕнды, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ цӕмӕй уыной, уый сӕ фӕфӕнды. Фӕлӕ газет мӕнӕ ӕз дзы кусын, ӕз ӕппындӕр дзы куы нӕ кусон, ныр зӕгъӕм ӕз дзурын куыд, цыма дзы нӕ кусын, афтӕ. Газет у дзырдхӕссӕг. Уымӕн ӕмӕ кӕс, вӕййы дзырдхӕссӕг ӕмӕ ныхасхӕссӕг. Ныхасхӕссӕг ома ардауӕг, дзырдхӕссӕг та фардхӕссӕг. Йе газет у дзырдхӕссӕг. Уымӕн ӕмӕ йӕ газет куы нӕ бахъахъхъӕна дзырд, уӕд ӕй телевизор абон равдыстой, радиойы йӕ радзырдтой, интернеты дунейы брондоны йӕ равдыстой ӕмӕ нал ис. Ӕмӕ нал ис. Асланбег, ныр чи зӕгъуйнӕгтӕ, сӕумӕ куы райгъал ис, уӕд Инстаграммӕ нӕ бауайыс, не ркӕсыс? Ӕвӕдагдӕр газет райгом кӕныс? Цӕмӕн афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ ӕз дӕр дӕлӕ ӕвддӕсӕм ӕнусы баззадтӕн. Ӕз дӕр мӕнӕ абон фӕсивӕд куыд цӕрынц, ӕз дӕр афтӕ цӕрын. Фӕлӕ ӕз мӕ райсом газет Рӕстдзинадӕй нӕ райдайын. Хабӕрттӕ уӕддӕр базонын социалон Хабӕрттӕ уӕддӕр куыстмӕ куы рбацӕуын, уӕд мӕ куысты фӕлгӕты газеты цыдӕриддӕр вӕййы, мӕ кӕсын фӕхъӕуы, мӕ бакӕсын. Фӕлӕ ис ахӕм адӕмты, ӕрыгон лӕппуты дӕр ӕз зонын ӕмӕ йӕ райсом йӕ баба фӕкӕсы газет, мӕ бары нӕ бары, уый дӕр ӕй афӕлдахы. Ӕмӕ дзы иу дзырд куы бакӕса, мӕнӕ Айтахы ном рӕстдзинад уӕддӕр ын фаг у, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад цы рхӕсдзӕнис, уый Хуыцауы мӕ зӕрдӕ йеддӕмӕ ничи зоны. Раст зӕгъис. Уӕ газет ес хуӕнфинсгутӕ, кӕцитӕ сӕ ӕрмӕгутӕ тӕлмац кӕнунцӕ дӕсӕмӕ дууинсӕй анзи дзурдӕн Гулӕрти Барис. Куд зонут, берӕ ӕнзти дӕргъи мухур кӕнуй ӕрмӕгутӕ. Ес уӕхӕн адӕн, ӕма берӕ ӕнзти дӕргъи хӕссунцӕ, мухур кӕнунцӕ, нӕуӕгӕ кӕнунцӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъӕм, Ксойты Астемыр. Ксойты Астемыр 90 азы ӕввахс мӕ нӕуӕдз йӕхи цы базыдта, дӕр ӕмӕ фыссы газет Рӕстдзинад ӕмӕ абон дӕр дзы ницы рох кӕны. Зӕгъӕм, мӕнӕ мӕхи нӕ сыхӕгты зӕронд ус Гасситы Фрося цӕуыл 90 фарас, 96 азы ӕмӕ уый газет Рӕстдзинад сынтӕгӕй нал сты, фӕлӕ газет Рӕстдзинад кӕсы ручкӕимӕ ӕмӕ дзы уӕддӕр ссары рӕдыдтытӕ. Ӕмӕ мӕм ӕрбадзур мӕм фӕзӕгъы, Аслӕнбег ӕм рӕдыд ссардтон ӕмӕ уый адӕймагӕн цас ӕхсызгон у. Рӕдыд дзы куы ссадӕй кӕсы. Ӕхсызгон у, цӕгӕйдӕр ахӕм адӕмтӕ цы рмӕджытӕ ӕрвитынц. Зӕгъӕм, Дзбойты Михал, мӕнӕн стыр зындгонд скульптор, уый куыд ныффыссы, Уӕлӕй мӕнӕ цыма йӕхӕдӕг литератор у, филолог у, раст ахӕм ӕвзагӕй ныффыссы. Фулдӕр уӕддӕр хестӕр адӕм фулдӕр дзоретӕ хестӕр адӕм, ӕригон, ӕригонтӕй ба ӕригӕнттӕ еске финсуй. Стӕй науӕд минтӕ, таутиаты, иу ныхасӕй ахӕмтӕ дзы ис ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕрмӕджытӕ ӕрбахӕссынц, ӕцӕгӕй мӕнӕ цардӕй райсгӕ сты. Уыдон адӕмы гуылфӕй ӕрбацӕуынц, адӕм, адӕм. Ӕмӕ уый уыцы бастдзинад чи у рӕстдзинадӕн, уый кӕй нӕ хӕлы, Ой, хорз у, фӕлӕ мӕ фӕнды ӕрыгон фӕсивӕдмӕ фылдӕр куы уаид, уыдонӕй уӕлдай ӕрыгон фӕсивӕд. Ис дзы, ис дзы. Ис дзы ма, уӕвгӕ дӕр уыдзысты. Зӕгъӕм, дыууӕ азы бӕрц газет Рӕстдзинад-ы цӕуы сӕрмагондӕй фӕсивӕдон фарс, нӕ Иры фидӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Йордан, о, амонгӕ дӕр ӕй кӕнын мӕхӕдӕг, мӕ Йордан фыссынц йӕ уым ӕрыгон фӕсивӕдӕн фыссынц. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн дӕр хъуамӕ уа сӕхи стъӕлфӕн, сӕхи фӕзуат, сӕхи площадкӕ, сӕхи фӕзуат ӕмӕ йӕ зоной. Ӕндӕр, зӕгъӕм, чидӕр ныффыста дӕлӕ ӕвдайӕм азы ӕгъдӕутты тыххӕй, иннӕ ныффыста ӕстайӕм азы цыдӕр фӕзынды тыххӕй. Ӕмӕ се хсӕн иурыгон ныффыста, знон цы федта, уый. Ӕмӕ уый фӕтар уыдзӕнис. Уый мӕнӕ денджыз астӕу иу ӕртах куы ныппарай, уӕд бӕрӕг нӕ дары. Фӕлӕ йӕм тар, фӕлӕ сын хицӕн фарс куы уа, уӕд ӕрыгон авд зӕгъы, ӕмӕ цымӕ мын ай дӕр ме мгай та цы фыссы? Мадӕлой та цы фыссы? Стӕй ӕрыгон адӕймагӕн абон цы фысса, цы йӕм хӕссӕм, уый хъуамӕ стыр ма уа. Уымӕн ӕмӕ цард къуыммӕ тӕры, ӕнӕуи дӕр сӕ къуыммӕ батардта, кӕй ахуырӕй, кӕй та мын ацы ЕГЭ-тӕ ӕмӕ ОГЭ-тӕ, уыдон сты ӕппындӕр чи ницы хъӕуы, ахӕм фӕзындтӕ царды. Ӕмӕ сӕ уыдон къуыммӕ батардтой, нӕ сӕ ӕвдӕлы кӕсынмӕ. Гыццыл ӕрмӕг, цыбыр ӕмӕ бӕлвырд. Ахӕм ӕрмӕджытӕй сӕ нӕхимӕ здахӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ Алагиры районы депутатты, минӕвӕртты депутат Елойты Азӕмӕт, зӕгъӕм, Ерой газет Рӕстдзинадӕн патриот куы нӕ уаид, уӕд йӕхи хардзӕй Алагиры районы нӕймахӕсты ветерантӕй удыгас чи у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр рафыста газет Рӕстдзинад мӕн ерсы полугодие стӕм уымӕн. Ма фӕбозынцы. Ӕмӕ ер чи ӕрбадзырдтой, ӕрӕджы чидӕр баумӕ дам дын бузныг загътой, мин хъуамӕ ма зӕгъой. Бузныг ын кӕд зӕгъыс, уӕд хинымӕры. Уый уый тыххӕй не скодта, цӕмӕй дзы мӕнӕ исчи ӕмбадзура, ӕмӕ дзы хорз лӕппу дӕ. Хорз куы нӕ уаид, уӕд кӕнгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Уый патриот. Бӕргӕ иннӕ депутаттӕ дӕр ахӕм лӕгдзинад куы равдисиккой, ӕмӕ се ппӕт иумӕ иу газет уӕддӕр куы рафыссиккой, фӕлӕ йӕ нӕ кӕсынц. Уӕ тираж 6 мини. Фулдӕр гъӕуагӕ уин ӕй? Фӕндадтайдӕ 10 мини куд уа? Хаугӕ-хаугӕ цӕуй ӕви куд адтӕй, Мӕнӕ уотӕ гъер лӕууй? Фӕстаг рӕстӕджы нӕй зӕгъӕн мӕ хаугӕ цӕуы. Гыццыл райдыдта рӕзын. Уымӕн ӕмӕ фӕхуызджын ис. Ныр адӕймагӕн йӕ цӕст ӕрмӕстдӕр сауахорӕнмӕ куы кӕса, уӕд уый дӕр ныссау уыдзӕнис. Фӕлӕ хуызджын къуыри дыууӕ хатт цӕуы хуызджын ӕмӕ цӕст цин куы кӕна, уӕд ӕм ивазгӕ дӕр кӕны. Мӕнӕ дидинӕг тӕф куы нӕ кӕна, уӕд ӕм мыдыбындз нӕ тӕхы. Ам дӕр афтӕ рӕсугъд куы нӕ уаид, уӕд никӕй хъӕуид. Фӕлӕ 6000 дӕр гыццыл уже афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы уыдис, уыимӕ абаргӕйӕ. Рӕстдзинадӕн 6000 у гыццыл. Мах республикӕ верӕ куы афӕлгӕсӕм, нӕ Ирыстоны цал адӕймаджы, цал бинонтӕ цӕры, уыдонмӕ гӕсгӕ, уӕд уый бынтон хорз нӕу. Кӕддӕр рӕстдзинад фыстой хъӕуы мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, ма алы хӕдзары дӕр. Ӕз ӕй мӕхицӕй хъуыды кӕнын, ой, ӕмӕ нӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ нӕ хӕдзар рӕстдзинад ма уа, ма рафыссой. Хцайы хабӕрттӕ ӕнцон никуы уыдысты хъӕуты, хъӕуты мидӕг. Советон рӕстӕг, уыцы дуджы рӕстӕг, уӕлдайдӕр мӕнӕ хӕст фӕстӕ азтӕ фӕндзайӕм азты дӕр ма зын уыдис. Уый фӕстӕ гыццыл фенцондӕр и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уӕддӕр газет иууылдӕр фыстой. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ сыхы куы рхъуыды кӕнын нырдон, уӕд мӕ гӕсгӕ алы хӕдзармӕ дӕр уыди. Цӕй хӕсполӕ нимадтон? О, ӕмӕ-иу раздысты мӕ уӕд дзырдтой, ӕмӕ ды мӕнӕ уый бакастӕ, уый рӕстдзинады федтай, чи фельетоны кой кодта, чи дзы уари цӕхӕрцӕст. Цӕхӕрцӕст. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дзурын куы райдыдтой кӕрӕдзийӕн, нӕ, уӕд уый мӕнӕ кинойы хуызӕн уыдис, нӕ? Уӕд киноты йеддӕмӕ афтӕ тагъд арӕх. Цӕхӕрцӕст рейд, зӕгъгӕ, ахӕм рубрикӕ дзы уыдис, мӕ уыцы рубрикӕйы фӕстӕ хистӕр кары кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй-иу сӕ бон уыдис колхозы хицау куыстӕй се судӕй следствие феддӕдуар кӕной, районы хицауы сисой, тӕрсгӕ дзы кодтой газетты. Ӕмӕ газет уыдис тӕрхонгӕнӕгӕй лӕгдӕр. Тынг тынг стыр ахадындзинад уын уыцы рӕстӕджы газеттӕн. Ӕмӕ уый канд рӕстдзинадӕн нӕ уыди, уый социалистон Ирыстонӕн дӕр уыд афтӕ соцсети хуындис уӕд уырыссагау социалистическая сеть. Уымӕн дӕр уыд ӕрыгон большевик, ӕрдыгон коммунисти фӕстӕ та ссис уыцы газет дӕр. Мӕ дзы кӕмфӕнды дӕр иу ахӕм ӕрмӕджытӕ рацыди, зӕгъгӕ, уӕд-иу Уӕд-иу хицауад тынг лӕмбынӕг райдыдтой ӕвзарын, уый дзӕгъӕлы фыст нӕу. Мӕ йын ахадындзинад тынг уыди. Ӕртӕккӕ та алчидӕр цы дӕ фӕнды, уый фыс. Мадам Ма уӕд Орызмӕг, уӕд уацхӕсджытӕ уыдысты. Ныр та бухгалтер дӕр журналист у, ныр та юрист дӕр журналист у. Фесун кедӕриддӕр бонӕй ӕхе хоны Уӕдӕ ма интернеты, мӕнӕ компьютеры ма уӕдӕ ма уайд ахӕм фӕрӕз, цӕмӕй сын сӕ рӕдыдтӕ бӕрӕг кӕна. Фӕлӕ рӕдыдтӕ сын компьютер йӕ бӕсты кӕны, мӕ сӕхимӕ журналисттӕ кӕсынц. Ӕрбадӕт ма сӕ исчи нӕ интернетӕй мӕ ныффыссӕд ӕрмӕг. Кӕддӕр мӕнӕ Куликовский хӕсгӕ уыдис, сӕхи дадардзӕн. Газет рӕстӕг дӕр размӕ цӕуй, нӕ бони нечи, мах дӕр размӕ цӕуӕн рӕстӕги хӕццӕ. Уомӕ гӕсгӕ уо устур юбилейӕ чанс. Сумахмӕ гӕсгӕ газети гъӕуама чи раййева? Мӕмӕ гӕсгӕ е устур рӕстӕгӕй, цӕмӕй газети чидӕр райвад. Зӕгъӕн ин, сӕр ӕндӕр дамугъатӕ ниффинсун. Фал сумахмӕ, куд ӕй зонун, уотемӕй уӕ евун нечи фӕндуй. Йӕ сӕры Сӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕддӕрӕй куыд скодтой, уый, чи зоны, мӕ ивинаг нӕу, фӕлӕ дзы ӕнӕуи ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ сӕргӕндтӕ, иннӕты уыцы хабӕртты ис. Чидӕр листӕггай ивджинӕдтӕ сӕрцӕудзӕн. Уый ӕнӕ уымӕй нӕй. Зӕгъӕм, рубрикӕтӕ дӕр хъуамӕ ивой. Зӕгъӕм, ныр къалхозтӕ нал ис. Нӕу нӕ бон ныффыссын, мӕ дӕлӕ, зӕгъӕм, кӕцыдӕр хъӕуы къалхозы хъуццытӕ ӕркодтой ӕртӕ хсыр. Нал сты. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ сӕргондмӕ нывналӕн нӕй. Ӕрмӕстдӕр иунӕг газет «Рӕстдзинад» Ирыстоны чи цӕуы, ахӕм 95 азы мӕ ном нӕ баивта. Мӕнӕ Северная Осетия чи, уый мӕмӕ гӕсгӕ фондз хатты баивта. Социалон, социалистическая сеть ӕмӕ ӕндӕр нӕмттӕ. Районы газет «Заря» Алагиры уыдис «Путь к коммунизму», уый фӕстӕ «Заря». Фӕлӕ «Рӕстдзинад» 95 азмӕ йӕ газеты ном нӕ баивта ӕмӕ ма Хуыцау зӕгъӕд, иуӕй бӕрц фӕцӕрӕд, уӕддӕр ӕй нӕ баивдзӕн. Уымӕн ӕмӕ Уой туххӕн ӕма мӕ гӕсгӕ уомӕй хуӕздӕр сӕргонджын неке ӕргъуди кӕндзӕнӕй. Аслӕнбег Стӕй хатыр, стӕй нын ахӕм бар махӕн уӕвгӕ дӕр нӕй, цӕмӕй уый дын Брытъиаты цӕра, Гӕдиаты Цомахъ, уыд уыцы лӕгтӕ кӕй ӕрхъуыды кодтой, уымӕн мах чи стӕм сӕ цуры. Арфӕйун кӕнун аци зӕркиадтайтӕ нӕ хӕццӕ, алкӕддӕр ӕхцӕуӕн нин фӕууй уӕ индӕ нӕ телеуинунади. Уӕ зӕрди дарддӕр уӕхецӕн чи ес, уӕ газети хуарздзийнадӕй хеуони уин Хуцау уӕ къохи бафтуйун кӕнӕд. Арфӕйун кӕнун. Бузныг бузныг сымахӕн дӕр мӕнӕ кӕй ӕрбахуыдтат ӕмӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕй. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ Ирыстоны адӕмы Нӕ газеттӕ дӕр куыд хъӕуой, уымӕн ӕмӕ уыцы газетты фӕрстыл фыст вӕййы не гъдӕутты тыххӕй дӕр, нӕ адӕмы царды тыххӕй дӕр, ӕмӕ дзы цы адӕм кусы, уым бирӕ азты чи кусы, ахӕм табуйаг хистӕртӕ дзы, ахӕм хорз хистӕртӕ. Сагӕйдӕр сӕ хъарутӕ, сӕ зонд иууылдӕр нӕ адӕмы хорздзийнади мӕ баст кӕмӕн сты, уыдон. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ирон адӕмы газет куыд хъӕуа ӕмӕ дзы сӕхицӕн пайда куыд исой, уый махӕн дӕр уыдзӕн лӕварау. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау саразӕд. Нӕ телевизормӕ кӕсгутӕн сӕ зӕрдитӕбӕл лӕуун кӕнун студий уазгутӕ адтӕнцӕ Рӕстдзийнади косгутӕ Баскати Урузмӕг ӕма Касати Асланбег.